Үтүө күннэн күндү оҕолор, мин аатым Олеся Антонова, Ньурба улууһун Мааралта оскуолатын үөрэнээччитэбин. Бүгүн мин эһиэхэ ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут Саха сирин биир маанылаах күөлүн Дьэҥкүүдэ эбэ туһунан кэпсиэм. Дьэҥкүүдэ эбэ Ньурба улууһун илин өттүгэр Марха өрүс хаҥас кытылыгар сытар. Кини Саха сирин улуу күөллэртэн биирдэстэрэ. Төрөөбүт дойдубут 700 тыһыынчаттан тахса күөллэртэн сиэркилэтэ килэйэринэн 13 миэстэни ылар. 1994 сыллаахха балаҕан ыйын 16 күнүгэр Саха Республикатын Президенэ Михаил Николаев 836 нүөмэрдээх ыйааҕынан Дьөҥкүүдэ эбэни кэлиҥҥи көлүөнэлэргэ анаан ураты харыстабылга киллэрбитэ. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн Дьэҥкүүдэ уһуна 15 килэмиэтир, кэтитэ 5 килэмиэтир курдук үһү. Кини 15 куоһахтаах, 10 арыылаах, 11 тумуллаах, 5 түбэлээх. Сахалар түҥ былыргаттан билигин даҕаны улахан күөллэр ааттарын улаханнык ааттыылларын аньыырҕыыллар, ол оннугар ытыктаан эбэ диэн ааттыыллар. Дьэҥкүүдэ эбэҥки тыла, сахалыы эттэххэ тайах сиир ото эбэтэр хомустаах диэн. Күөл тула сытар сирдэр ааттарынан сирдэттэххэ, манна биһиги өбүгэлэрбит кэлиэхтэрин иннинэ эбэҥкилэр, тоҥустар, саамилар олорбуттар. Биһиги өбүгэлэрбит үөскээбит, үлэлээн-хамсаан ааспыт түөлбэлэринэн бу Дьэҥкүүдэ эбэ хотун буолар. Манна өбүгэлэрбит үс сүүстэн тахса сыл устата уутуйан олохсуйбуттар. Билигин эбэ илкэлээх уутун иһэн, көмүс хатырыктаах балыгыттан аһаан түөрт нэһилиэк олорор. Олортон биирдэстэрэ биһиги олорор Түмүк нэһилиэкпит, маны сэргэ ыаллыы сытар Акана, Ынахсыт, Хатыҥ Сыһыы нэһилиэктэрэ. Эбэҕэ былыргыттан саас соҕурууттан, күһүн хотуттан эбэ күлүмүрдэс сүҥкэн көхсүн көрдө көрдүбүтүнэн кус-хаас кэлэн уойан-тотон, кыталык кыыл үҥкүүлээн ааһар үтүөкэн сирэ. Оҕолоор, Саха сиригэр 709 тыһыынча кэриҥэ улахан да, кыра да күөл баар. Эн олорор сиргэр ханнык күөллэр баалларын билэҕин дуо? Билбэт түгэҥҥэр араас матырыйааллары хасыһан үөрэтэргэ дьулус. Хайаан да интэриэһинэй чахчылары бэйэҕэр саҥаны арыйыаҕын. Аныгыс көрсүөххэ диэри!